Ilitu munit akai ahut ardi kidunai apor sonthom tu lake amhang ke thek pisu kapangri lapen ardeng kithi hendo la sonthom ta kaduk kabi munitum akai long rupon lo la soang bang munitum ardi ki pinai lapen aning arong ka chipinai ke pisu kapangri hendo non India government atum la soputhak ardi ki dujot alam che parai pondo la soputhak si pini labangso video long che than pon po la si labangso video ke cheng ben kijut an lang pon tha lapen labangso channel subscribe pon pelang pelote subscribe pon tha like share lapen comment ta pidun ek tha India Prime Minister Narendra Modi ke ja cabinet amai long Soarlo tum aphan penan ke do arta puthak ardi ke do jot alam che parai pondo non pen ke arso tum penan ke do arta ningkan kre nerkep pen ningkan ingkoi an pabat pondo Indian Express report atengke cabinet pen deng derapi government atum prohibition of child marriage act 2006 aron kelar ji phan parliament along paklang ponpo lasojok marriage act lapen Hindu marriage act 1955 ason aron kachelar dupo prohibition of child marriage act larpon fruipo non pen ke arusu phan arta ningkan kre nerkep alar ningkan inkoira isia hutsi penan chupi longpo apor ke chok hutsia supi aphan penan pachupi ji aphan labang so sai central government atum che parai ponlo non pen ke penan chupi apora teng chupi nang po kalite jongsi la apora teng pen jumchet pulote mo sarkar pen stami arona teng stami mo kangsai phudunang kokpo pinia video ke lan vedo puthot kaprega video pen chetong thupo nani tum labang so channel subscribe pon penang pelote subscribe pon tha lapen labang so video like share lapen comment apidon